lamsogo khajani takokte bukhuk songno phaidi sengalamba kathani kok tang satang ni khana lainai kolosai songno pol suihormani 4 অধ্যায়নি 2 পদ ni simi 6 পদ jora oro kok bokrok sijak tongo bahai khe tongnai phwrwngmani phaidi seng khana lainai suri sanmang tongdi hake suri sanpuru hambai rututui sichawi tongdi kaitoni aroni kok pirnani kristoni bisingni kokno sanani lama kaito sungno ruthung hwnui chini bagaibo suri sandi tamni hwnba aboni bagino ang tabuk alongo klaijak hake ang sana nangmano abo haike no srai srai ke sawi manna tei ke ani bagai suri sandi poito kri rok bai sian krung khe tongdi kha kachang runai khna thatok ongnai abo tei kok salbrum burum sana nangano pia jotto borongno bahai ke sanai abo norok sawi manna nangano kaito nelamba kathar khnamani jotto khnai tongnai takok tei bukuk songno kaitor hamani kuplung khiri thung amen.